Tiprasa kamio achai khe jephru bo biyal jwngjal bai kubulwi ma tongo. Bisi kwdwkma romwino biyal jwngjal baino kwlai ma tongo. Kamio sak hamya wngkhai bo sak hamnogo thangna phaina belaino jwngjal. Ompi amchaio khungsa kami tongo, Ompi bai wngya phano 25 kilometer hai hakchal wngano malkhung thang tongya, yakung bai himwi se mang thango aswk hakchalma. Tabuk phano o kamini lama swnamjakya tongkho. Kamio khoroksa o gwnang bwrwi tongo. Sak hamnogo tlang manya, malkhung thang tongya phai tongyani bagwi. Omo hai koktwma khwnawi Tiprasa chubanai bodol tei kami bo sak naimung camp khlainani bagwi thangna hin khwnawi kamini bororok sakni rang bai dojar malkhung bai khe kamini lama swnam laikha. Kamio rwngnok kaham kwrwi, nwngjaknai twi kaham kwrwi, joto phachingwino biyal bai kubulwi ma tongkha kamini lukurok. Twisani twi hapung kuchukni tola ongkhorwi se twi khoklai nwnglai ma tongo, omo hai mangpili bo nukjakha. Kamini lukurok bongni jwngjalno twi haste haphangno tamo sakha khwnai naidi. Jatino paiphlaiya hambai yapharo. Tini Ompi RD block ni bising khopjak Ekjonsora panchayat tini Tangpaya para o tini health camp khaimani tai chubachu botok chini kwrwi nukhung borokno kisa ri chum baglai kha. Tini gari gura phaimaya, hothat kore chwng ei bumung sai rwano, mengkha ani kito Gopal Debbarma, Kiron Reang, Dolochoi Reang, Rolen Reang, ei arkhe miliwi chwng tini Monoranjan Debbarma miliwi nai tini dojar tuphai hawa khawriwi kono rokom chwng oro gari phairi mankha. Onek mo durgom elka thangnai 2-3 mas ni swkang Runati Reang bobo bohok tumor wngwi aphuru rogo gari kwrwi balwi se ma tlango. Tabuk khe tini chwng miya 21 tarik dojar bai wakhuk riwi tabuk direct para bisingo gari hap mankha. Chwng sorkarno nai tongwi wngliya, hai wngwino chwng bektigoto ma khaikha. Sorkar oro naharwi nuhuya, twi kwrwi, oro lama kwrwi, ekdom twi bo o twisani twino se khogwi nwnglai tongjago. Boksa hasan twi mana hana na? Omo oi Busu tola ni? 1.5 kilometer rok nai twi khogwi nana hinkhe aswk abo bo kuchukma onek tola o thang khongna nango. Borong kaham hamya basi maliya. Nangna to nangnai tongma ba. Ahai khe choli tongo. Teksa naharna nungthung. Aswkno koimung ani chini bortoman sorkar tongnai rokno. Nwng lamani bagwi, lama swnamnani bagwi ADC haphangno tei kamini chairman, panchayat norok sasaka norok panchayat secretary rokno? Panchayat secretary rokno sajakno. Kamini chairman rokno? Chairman bo no sajakno, chairman to chini logi tongo, Dolochoi Reang. Haiphano chini ADC haphango bo rang puisa kwrwi kho, abo khaimaya. Sai da naikha, sai da naikha, borokno jano da naikha chini kami. Emni to sajak, sajak rang puisa kwrwi kho, phan rok, aboni bagwi khaimaya. Acha, o lama Ompi bai busuk bisi koi kilometer no omo? Omo Ompi bai prai 20-25 kilometer rok wngnai. Himwi hinkhe busuk jora nangmo, himwi phaina hinkhe? Himwi hinkhe to oro chwng twisa rangchak dogan jora thanani se 1.5-2 ghonta nango. Hwnkhe tei Ompi bai to ayang khe to gari mano, Ompi bai to hachal mano. To lama swnam thani norok je rang ri, busuk rang ri swnamna nangkha nang mano? Omo chwng ghonta 1500 khe 7 ghonta ni samung tang rikha. Tei tam tam jwngjal tong nong kami o? Kam toi ko kwrwi borok ba huk khai chao. Iko lamani osubida, twini osubida. School nok rok tong? School nok tongo. Hwnkhe master rok watwi phaikhe phaimaya, lama kwrwi. Tabuk khe le je masing mamla to phaimano. Hwnkhe borsa somoi rok wngkhe phaimaya, cycle bai phaimaya, omo hai obosta. Tei babisa phaching Tiprasa chubanai bodolni kasku Poddo Lochon Jamatia saka, kamio mungsa sep sap kwrwi, borokni sakni je chuksak borokno masing molni rikutung bakha tei kamini lukurok sak kaham kwrwng tongthung, aboni bagwi borokno sakbo naikha, bithi paraibo rikha. Tinini o samung bwtango thangwi manjakha Tripura Bwrwi Society ni kasku Monju Debbarma, Sukram Debbarma akosong. Chwng oro phailaimani puila hambai rwdi chini media no. Chwng oro phailaimani oro wngkha Tangpaya kami hwnjago. O Tangpaya kami wngkha Ompi thanani 22 kilometer bisingo Twisa Rangchak elakani tei Ekjonsora Gaosoba. Gaosoba khe Ekjonsora Gaosoba, Twisa Rangchak elakani Tangpaya kami. A kamio prai 45 family tongo. Hwnkhe 45 family o san thang hwnkhe 45 family ni o jaga bigra khangra. Hwnkhe abo lama bo kwrwi, chwng belai kosto khe se chwng oro phailaijao. Sachlangwi se oro satung hakrang wngwi se chwng oro phai sokphai mano. Watwi o hwnkhe oro phaimaya. Current bo kwrwi, twi bo kwrwi, mungsani oro subida kwrwi. Hwnkhe abo o kami khamani swngwi naimani oroni kamini bororokno wngya hwnphano 40-45 bosor wngkha hinwi sabai oro kami khalaimani borok. Hwnkhe borok aswk bisi kwbangma romwi bahai khe bo tonglaikha, chwng abo belai khe uanama singsa. Hwnkhe omtwi kami chini Tiprasa dophao omtwi kami kwbangma tongo. Hwnkhe chwng uansugwi naimani. Actually chwng oro uansugwi naimani je chini Tiprasa rok je omtwi je behal obostha wngwi tongmani, abo mane rashtriyo kathamo bai chwng thokjagwi tongkha. Sorkar naikha khe tamo maya tongba? Nini abo twi rwnai le sabo? Sorkar si. Current rwnai sabo? Sorkar. Lama rwnai sabo? Sorkar. Hwnkhe sorkarni patronization sara, sorkarni chubachu sara, kono jati gosti kuchuk kai de manba? Kono jati gosti sorkarni chubachu sara kuchuk kai maya. Hwnkhe abo chwng nugo je abo jug jug romwi chini dophano swklwgwi tongkha, thokaiwi tongkha. Chwngni manthaino riya, chini je odhikar, chini rights tongo, sangbidhanik chini odhikar, abono chwngno riya. Hwnkhe Songbidan bonchona bo hinmano. Songbidan bonchona, mane constitutional exploitation. Ei je Songbidan bonchona, Songbidano to chini bagwi abo kaham kaham kheno swijak tong ble. Hwnkhe chini je odhikar, chini je moulik odhikar, fundamental right, chini manthai tongo, chwng sanwibo tongo, bikhabo chwng sanya, chini manthaini se chwng sano, kintu chwng abo rijakya, jug jug romwi chwng hakhe deprive khe khaijagwi tongo, chwng jug jug romwi swkhrwkjagwi tongo. Hwnkhe abo ei je swkhrwkjakmani je bokhorok kwma sinai, abo uansuk naikhe belai khe uanama singsa. Hwnkhe Tiprasa dopha, ei je tabuk je chwng nukha, je tabuk je behal obostha, abo to salsa salnwi bai wngmani ya ble. Abo to bosor bosor romwi se hakhe tongmani. Hwnkhe abo chwng khe chini je chwrai je chikin chikin borokni bobisot kwrwi ba. Borok le tamo wngnai ulo? Ei je bobisot, ei je pora sona kwrwi, lekha pora kwrwi, hai khe tongbai jago hin chini gana o bachawi khasiya ekdom borok nispap. Borokni thani kono pap kwrwi, borok hai bisiya, hai bisiya. Hwnkhe ei je, ei chwrai khonai rokni bobisot tamo wngnai? Ei je generation tamo wngnai? Abo uansuk naikha khe mwktwi kwlaio chwng. Belai khe uanama singsa. Hwnkhe ei je umtwi je behal obostha, ei hai khe je bikra gangra khe kwlai tongkha, bigra khangra wngwi kwlai tongkha. Abo je bo somoio je chwng bahai khe chini chwng o jagani mukti manai, o jagani bahai khe chwng kwchwng kaham pha pha jagao chwng bahai khe sogwi sinai. Aboni bagwino sao je Central government ichha khaikha hwnkhe chwngno chini chwng borok kisisano chini 12-13 lakh borokno ichha khaikha hwnkhe jotono gwnang swnamwi rwnai. Central government ichha khaikha hwnkhe tamo maya tongba? Hwnkhe abo chwngno borok ichha khaini chwngno borok thokai tongo, chwngno swkhlwi tongo. Abo twi chwng kok ma sago. Abo belai khe dukhoni kok. Hwnkhe chwng abo o paro kisa masa ri rok bagnai phailaijago, kubun jaga bo thang bagwi o. Hwnkhe abo oro chwng kok rimani tongo. Rona Tiriya hwn oro kaisa. Amo ri katok khago. Hwnkhe bali twlangwi lamao bali twlangwi si borok hospital twlanglai. Hwnkhe chwng chubachu borokno riwi chwng chubai borokno nai rohorkha. Tabuk Runati abo kwthangno tongjago. Mai mai songwi chawi tongo, kam bo khai tongjakha. Hwnkhe aphuruni simi chwng oro phaidi phaidi chwng kobokjagwi chwng phaikha. Tini phaikhe phai nukphaikha borokni kami. Hwnkhe abo chwng je baibe behal obostha khe chwng nukphaikha, belai kheno uanamasingcha. Chini Tiprasa dophani jara sijak nukjak, je kwrwng hinwi tongnairok, kisa sinai nuknai borok abotwi obosthano twi belai khe uansukna nangkha, belai khe chwng uansugwi bahai khe agulwi mano, bahai khe chwng teisa chwng unnoti wnglai mano, develop wnglai mano, abo chwng belai kheno uansukna nangwi tongkha. Hwnkhe a chubachu rwlaimani abo jotono rwlai tong. Je chukma twi jotono chubachu rwlai tongo. Hwnkhe a je chwng je chubachu rwlaimani, abo to chwng hai bwkha methemani si. Borokno borokni je bwkhano kisa methepkha, borokni bwkhano kisa utsaho rikha, aswk si. Chwng khoksa khoknwi collection khai chwng abo twi je chubachu rwlaimani. Hwnkhe abo ri bagmani chubachu aswk ya, chubachu to teibo kwbangma rijaknai tongo chini. Ei je document, nini ST certificate hwndi, marriage certificate hwndi, TRTC hwndi, amo tei document kwbangma document, Aadhaar card, ration card, abo document kwbangma chini yago, chini Tiprasa rokni yago kwrwi. Hwnkhe borok sorkarini je chubachu manani, suk subida manani a jagao borok bonchona, bonchito wngwi tongo. Hwnkhe aborokno bo chwng chubana nango. A jaga kuno rang puisa bo nangya. Hwnkhe borok bahai khe sak ham tongnai, bahai khe susto khe tongnai, aborokno chwng kisa masa borokno chubana nango. Borokni rwngni bepare, sikha ikhani bepare chwng borokno chubai mano. Uansugwi chwng chini Tiprasa dophano bahai khe chwng kuchugo tisa man, abo chwng belai kheno kuthuk khe uansugwi chwng samung tangna nangwi tongkha. Abo jotono ang kobokjago, kha bai, khuk bai jotono kobokjago. Phaidi chwng tei chwng thuwi tongliya. Tabuk somoi phaikha, muktwi sisanani, obo thuwi tong chuklailiya, siring siring khe tong chuklailiya, tabuk chwng ekbare sisawi kaham khe samung tanglainani, chwng jotono no dophano, chini dophano chwng phwrwngwi sisa rwnani, chubachu rwnani, abo belai kheno somoi sokphai tongkha. Bar bar chwngno bubagra sajao. Je nirok je chukma twi chubadi, je chukma twi. Bigra khangra rokno sraddho bari hwndi, hwnkhe osuk bisuk hwndi, twmai twma hwndi, je chukma twi nirok jotono chuba baidi, kaisa ba kaisa tana sri laidi, kaisa ba kaisa hingsa tang laidi, abo bo haiti neta pho, bo omtwi dolni neta pho, omtwi rok hinbo tang laidi, resa resi tang laidi, chini tabuk omtwi wngnani somoi ya, phaidi chwng jotono chwng kaisa ba kaisa chini Tiprasa dophani, chini Tiprasa bwsarokno chwng chubalainani, je manma twi chwng chubalainani, abo se chini tabuk somoi. Tabuk chwng kaisa ba kaisa naisalainani, kaisa ba kaisa chwng resa resi wnglainani, abo hingsa khailainani, ahongkar wnglainani, amtwi chini tabuk somoi ya hinwi bubagra bar bar sai tongjago. Hwnkhe abono chwng follow khaina nango, abono chwng swrwngna nango. A message to chwng jotoni thani chwng abo tongna nango. Amtwi kheno chwngbo samung tangna nango. Kaham lama phunukmano swrwngwi chwng amtwi kheno samung tangna nango. Amtwi khe jotono kha bai khuk bai ang kobokjao. Hwnkhe tini phaisok phaikha chini ei je media Swrang Chati, Swrang Chatino ang belai belai paiphlaiya, ang hambai yapharwi chini ei chubanai bodolni wngwi belai belai hambai yapharwi ang o thaisa thaini kok samani orono pari rikha, jotono khulumbaikha. Tini oro phaimani tamni bagwi phaimani? Abo Eko tei chwng sai pikha ri bagna hin chwng phailaijamani. Komol rok kisa maisa rwano. Hwnkhe kisa maisa chwrai khonai rokno, ba chwla rok phano wngkha, bwrwi rok phano wngkha, amtwi khe chwng kisa masa, chwng je chukma tei ri rok oro bagna hin chwng phailaijamani. Ri bagmano karwi tei onno kuno samung bwtang tubui phai tini? Onno bwtang samung tongo, oro health camp wngkha. Hwnkhe chini loge tabok health camp, borok sak ham naiwi tongo. Hwnkhe abo borok bai chwng salaiwi chini Monju Debbarma borok bai contact khaiwi salaiwi omo agini simi oro program tongo. Tabok health camp bo choli tongo. Sak ham je naimani samung tabok choli tongo. Hwnkhe borokni samung bo choli tongo, chini samung bo choli tongo. Amtwi kamni bagwi chwng oro phailaimani. Borokno bo chwng chubachu rikha, loge rikha, borok bo utsaho mankha. Amtwini bagwi chwng oro phailaijamani. Sir Podolochon. Sir Podolochon.